Wabah virus corona membawa dampak kada hanya pada kesehatan, namun jua bagi perekonomian warga di Banjarmasin. Terdampaknya perekonomian warga ini menjadi perhatian kalangan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin, sehingga ada wacana merancang sebuah program nang mampu membangkitkan kembali keterpurukan ekonomi ini. Mengatasi keterpurukan ini diperlukan kerja sama sabarataan pihak. Nah, pemirsa, untuk kabar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Wabah virus corona membawa dampak kada hanya pada kesehatan, namun jua bagi perekonomian warga di Banjarmasin. Terdampaknya perekonomian warga ini menjadi perhatian kalangan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Anggota DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, wayah ditakuni Prima TV usai kegiatan penyerapan aspirasi warga Kelurahan Pengambangan di Kecamatan Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Senin 2 November 2020 memadahakan, pandemi virus corona ini dampaknya sangat dirasakan warga. Terbukti perekonomian warga mulai menurun karena penghasilan jauh menurun dari biasanya. Politisi PKS ini pun menginginkan pemerintah pusat maupun daerah untuk merancang sebuah program nang mampu membangkitkan kembali keterpurukan ekonomi ini. Mengatasi keterpurukan ini diperlukan kerja sama seberataan pihak. Terutama secara ekonomi, sebagai masyarakat merasa bahwa penghasilan sangat menurun. Nah, karena itulah maka ini menjadi catatan penting juga nanti ke depan bahwa pemerintah pusat maupun daerah juga harus merancang program-program yang benar-benar bisa mengangkat kembali masyarakat untuk berpenghasilan lebih baik lagi. Sementara itu, berkaitan dengan pembangunan infrastruktur nang jua dikeluhkan warga, menurut Awan Subarkah, sebagian infrastruktur sudah dikerjakan. Namun, karena adanya keterbatasan anggaran sehingga masih ada di kampung-kampung wan di ruas-ruas jalan nang kada dikerjakan. Sebenarnya sih sebagian sudah jalan ya, membangun infrastruktur, tetapi karena memang keterbatasan anggaran, kita melihat bahwa sebagian infrastruktur di, apa, di kampung-kampung, beberapa gang dan ruas jalan masih belum tertangani dengan baik. Awan Subarkah berjanji akan terus mengusulkan nang telah dikeluhkan warga wayah reses ini kepada pemerintah kota, baik melalui pokok-pokok pikiran dewan maupun melalui proses musrembang, agar pembangunan utamanya di Banjarmasin Timur berjalan dengan baik.